Halo, apa kabar sahabat sisi lain dunia? Ada cerita unik yang dialami oleh seorang pria saat mengendarai mobil dari Houston, Amerika Serikat menuju Jacksonville yang menghadiri acara International Harvester Scout Track. Pria ini memiliki perasaan aneh ketika mengendarai mobilnya, seperti ada sesuatu yang janggal gitu deh. Selama perjalanan ia mendengar suara aneh yang berasal dari mobil yang ia kendarai. Ketika telah sampai di lokasi acara, karena rasa penasaran, pria tersebut memeriksa bagian mobil. Ada apakah di bagian mobilnya? Penasaran ya? Sebelum kita bahas lebih lanjut, bagi sahabat yang belum subscribe, jangan lupa tekan tombolnya yang ada di bawah ya. Terus juga nyalakan loncengnya biar sahabat semua tidak ketinggalan informasi menarik lainnya dari sisi lain dunia. Nah, kita balik lagi ke topik nih sahabat. Pria ini mendengar sumber suara aneh pada bagian belakang di sebelah samping kap mobil. Sementara itu temannya menyuruhnya agar membuka panel mobil dan memeriksa apakah ada sesuatu yang janggal. Setelah ia membuka panel, sontak pria itu terkejut bukan main. Ia menemukan sarang lebah berukuran besar bersembunyi di mobilnya selama ini. Mobil tersebut sudah berumur sekitar 30 tahun dan sarang lebah yang ia temukan kemungkinan telah bersarang cukup lama. Lebah-lebah tersebut bersarang dan membentuk koloni raksasa berukuran hampir setengah mobil. Pria ini sempat merekam video kejadian ini dan mengunggah ke media sosialnya. Setelah diperiksa, ternyata lebah ini masuk melalui lubang pada bagian mobil yang berkarat dan membangun koloni. Nah sahabat, bagi kalian yang mempunyai mobil, segeralah perbaiki kerusakan pada bagian mobil sahabat untuk mencegah hal-hal buruk yang bisa menimpa, seperti kejadian sarang lebah ini. Bukan sarang heo loh ya. Gimana menurut sahabat? Jangan lupa berkomentar di bawah ya.